Халӗ вара черетлӗ ҫырӑва вулатпӑр. Эпир хамӑрӑн юратнӑ аттепе аннене ылтӑн туй ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Ырӑ кӑмӑлпа саламлатпӑр. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче сирӗн саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Атте-анне, пичче, аппа, шӑллӑм, йӑмӑк. Вӗсен ячӗпе темӗн чухлӗ ырӑ та ҫепӗҫ сӑмах калас килет. Юнашар ларса ӑшпиллӗн калаҫас килет. Хӑвӑр туйӑмӑрсене пирӗн кӑларӑм урлӑ уҫма пултаратӑр. Халӗ вара пӗрремӗш ҫырӑва вулар. Тӗнчене ҫӗнӗ ҫын килсен тӳпере ҫӑлтӑр хушӑнать. Ҫак ҫӑлтӑр ӗмӗр тӑршшӗпех унӑн кун-ҫулне ҫутатса тӑрать теҫҫӗ чӑвашсем. Роза Ивановна Лазареван ҫӑлтӑрӗ вара Ҫӗрпӳ районӗнчи Чиричкасси ял ҫийӗн 1958 ҫулхи февралӗн иккӗмӗшӗнче ҫуталнӑ. Халӗ те янкӑр ҫутӑпа ялкӑшать вӑл. Роза Ивановна ҫамрӑк чухне сутӑҫӑ ӗҫне килӗштернӗ. Шкул пӗтерсен ҫак ӗҫре вӑй хума тытӑннӑ. Профессире 30 ҫул ытла вӑл. Юлашки ҫулсенче предпринимательте ӗҫлет. Роза Ивановнан чи ырӑ енӗсенчен пӗри – ӑшӑ кӑмӑлӗ. Хӑй пурнӑҫӗнче кама кӑна пулӑшман пулӗ вӑл, районта иртекен уявсене йӗркелеме вӑй хунӑ. Кашни этемӗн ырӑ кӑмӑллӑ, сисӗмлӗ пулмалла, чун-чӗре ыратӑвне, савӑнӑҫне пӗрле пайлама пӗлмелле тет вӑл. Кун пек чухне ырӑ туни ырӑпа таврӑннине ҫирӗплетет. Роза Ивановна мӑшӑрӗпе икӗ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Мӑнукӗсем ӳсеҫҫӗ. Паян Роза Ивановнӑна ҫывӑх ҫыннисем, амӑшӗ, мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, Лизӑпа Татьяна йӑмӑкӗсем, вӗсен ҫемйисем, тӑхлачипе хӑти тата ҫывӑх пӗлӗшӗсем юбилейпа ӑшшӑн саламлаҫҫӗ. Аннеҫӗм, мӑшӑрӑм, йӑмӑкӑм, Роза Ивановна, ӳлӗмрен те ҫавӑн пекех ырӑ кӑмӑллӑ та илемлӗ пул. Тӳпери ҫӑлтӑру тата та нумай-нумай ҫул ҫутатса ҫул кӑтартса пытӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, санӑн ятупа илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Роза Ивановна, халӗ Чӑваш Ен наци телевидени эфирӗнче сире валли юрӑ янӑрать. Пӗр утатӑп, пӗр чупатӑп, каҫа хирӗҫ ялалла. Аташмастӑп, йӑнӑшмастӑп, ҫул пулсан та тӑвалла. Майӗн ҫеҫ-и, тӑвалла-ши, пурпӗр утӑп малалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Куҫӑмпа хумра куратӑп иртнӗ ҫутӑ кунсене. Ҫакӑн та аса илетӗп хам юратнӑ аннене. Майӗнче-ши, тӑвалла-ши, пурпӗр утап малалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Улах хутран чупран ҫитсе тӑтӑм ял умне. Килтӗм терӗм ыталарӑм асаттемат юманне. Майӗнче-ши, тӑванла-ши, пурпӗр утап малалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Урампа иртсе пыратӑп, таврарасем пыл шӑрши. Кил умне ҫитсе тӑратӑп, унӑн хакли мӗн пур-ши? Майне ҫеҫ-и, тӑвалла-ши, пурпӗр утап малалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Майне ҫеҫ-и, тӑвалла-ши, пурпӗр утап малалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Ма тесессӗн ывӑнсан та чун туртать-ҫке ялалла. Ма тесессӗн Иван сана та чун туртать-ҫке ялалла. Ырӑ каҫ пултӑр наци телевидени ӗҫченӗсем. Эпир сирӗн передача урлӑ хамӑр юратнӑ аннене, мӑшӑрӑма, асаннене, кукамая, тӑхлача, ӑш пилӗ тӑванӑмӑра, тус-юлташӑмӑра Галина Николаевна Николаевӑна 55 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1958 ҫулхи февралӗн 12-мӗшӗнче Кӗҫӗн Таяпа ялӗнче Симаковсен йышлӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Апат-ҫимӗҫ пӗҫерме кӑмӑлланӑран сакӑр класс пӗтерсен Канашри профучилищӗне вӗренме кайнӑ. Вӗренӳре аван ӗлкӗрсе пынӑран тутлӑ апат пӗҫерме пӗлнӗрен ӑна Канашри ресторана ӗҫлеме илеҫҫӗ. Лайӑх хӗре аякка ямаҫҫӗ тенешкел ӗҫчен те пултаруллӑ хӗре хамӑр ял каччиех Алексей Николаев куҫ хывать. Вӗсем пӗр-пӗрне килӗштерсе ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратаҫҫӗ. Аттепе аннен халӗ тӑватӑ мӑнук. Пирӗн аннен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать, ҫулла пахчаран кӗме пӗлмест. Мӗн кӑна лартса ӳстермест пулӗ вӑл. Аттепе картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Юратнӑ аннемӗр, чун ӑшшине, ырлӑхна пире парнеленӗшӗн ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр. Ӑш пиллӗх, чун хавалӗ, тӑнӑҫлӑх, ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Тавах сана, анне, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнишӗн, ӗҫӳпе те, сӑмахпа та пире малалла утма хавхалантарнӑшӑн. Эпир сан умра ӗмӗр-ӗмӗр парӑмра. Эсӗ пуррипе пурӑнма, йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫӑмӑлрах. Пире савӑнтарса пурӑнма Турӑ сывлӑх патӑр сана. Аннеҫӗм, эпир сана юрататпӑр, сума сӑватпӑр. Тӑван кил вучахӗ нихӑҫан та ан сӳнтӗр. Паянхи кун вара илемлӗ юрӑ чунна ӑшӑттӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе кӗрӳшӗ, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, хӑтисемпе тӑхлачисем, кумӑшсем, кӳршисем тата юлташӗсем. Сӑмах май, пирӗн аннен аппӑшӗн Валентина Николаевна Маркован та ҫак кунсенче ҫуралнӑ кунӗ. Ӑна та эпир саламлатпӑр, телей, сывлӑх, юрату сунатпӑр. Ҫемьери килӗшӳ ачисемпе мӑнукӗсен ырлӑхне курмалла пултӑр. Галина Николаевна тата Валентина Николаевна ячӗпе илемлӗ юрӑ янӑрать. Эпир ҫуралнӑ пӗр килте, Атте-анне тивлечӗпе. Пӗр шӑллӑм эпӗ ик тете, Ҫӗкленнӗ кил хӑвачӗпе. Тӑван тӑвана пулӑшса, Кун-ҫул ӑнса пырӗ ялан. Кил-ҫурт йӗркине йышпа сыхласан ҫемье вӑйӗпе эс пуян. Чунра йывӑр чухӑнланса ӑс-тӑнӑ кайӑкне эс тытан. Кил-йыш чыс сумне савса упрасан телей юрату пулӗ сан. Алри пӳрне те пӗр тан мар, эпир тӑван та пӗр пек мар. Кашни аннешӗн сар хӗвел, кашни аттешӗн теветке. Тӑван тӑвана пулӑшса, кун-ҫул ӑнса пырӗ ялан. Кил-ҫурт йӗркине йышпа сыхласан, ҫемье вӑйӗпе эс пуян. Чунра йывӑр чухӑнланса, ӑс-тӑнӑ кайӑкне эс тытан. Кил-йыш сумне савса упрасан, телей юрату пулӗ сан. Кил-йыш сумне савса упрасан, телей юрату пулӗ сан. Ҫӑва куҫне картинкерсе Пӗрле утатпӑр тӑвалла. Сӑмах парса та ӗненсе Тӑсатпӑр йывӑр чухалла. Тӑван тӑвана пулӑшса Кун-ҫул ӑнса пырӗ ялан. Кил-ҫурт йӗркине йышпа сыхласан Ҫемье вӑйӗпе эс пуян. Чунра йывӑр чухӑнланса Ӑс-тӑнӑ кайӑкне эс тытан. Кил-йыш чыс-сумне савса упрасан, телей, юрату пулӗ сан. Тӑванӑн тӑвана пулӑшса, кун-ҫул ӑнса пырӗ ялан. Кил-ҫурт йӗркине йышпа сыхласан, ҫемье вӑйӗпе эс пуян. Чунра йывӑр чух ӑнланса, ӑс-тӑнӑ кайӑкне эс тытан. Кил-йыш чыс-сумне савса упрасан, телей, юрату пулӗ сан. Кил-йыш чыс-сумне савса упрасан, телей, юрату пулӗ сан. Тӑванран хакли никам та ҫук. Ҫак сӑмахсене эпир ҫирӗплетсе калама пултаратпӑр. Тӑван пӗлӗш пулсан пурӑнма та хаваслӑрах. Черетлӗ ҫырура тӑван аппӑшӗсем йӑмӑкне саламлаҫҫӗ. Вуласа пӑхар-ха ӑна. Сывлӑх сунатпӑр сире ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ертсе пыракансем, тесе пуҫланӑ черетлӗ ҫырӑва. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ хамӑрӑн йӑмӑка Лариса Ивановна Грачевӑна ҫуралнӑ кунӗпе саламлатпӑр. Вӑл Ҫӗрпӳ районӗнчи Анатри Кипекҫӗ ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумне ҫул тытнӑ. Унта пӗлӳ илнӗ хыҫҫӑн хамӑр районти Тӗрел Шӑхаль ял каччипе Алексей Максимовпа ҫемье ҫавӑрчӗҫ. Пӗрле вӗсем виҫӗ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратрӗҫ. Халӗ ачисем пурте ҫемьеллӗ. Тӑван ашшӗ-амӑшне манмаҫҫӗ, час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн йӑмӑк питӗ ырӑ кӑмӑллӑ, ӗҫчен, сӑпайлӑ. Ҫав тери юрра-ташша ӑста. Халӗ вӑл ялта клуб ертӳҫи пулса вӑй хурать. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе ял халӑхне савӑнтарать. Вӗсене те юрра-ташша явӑҫтарать. Юратнӑ йӑмӑкӑм, сана юрату, ӑнӑҫу, вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк пуянлӑх. Апла-тӑк нумай-нумай ҫул пурӑнма Турӑ сана сывлӑх патӑр, ачусемпе мӑнукусем савӑнтарса тӑччӑр. Пирӗн йӑмӑкпа пӗр кунта аппан хӗрӗ Татьяна Гаврилова ҫуралнӑ. Ӑна та эпир ҫуралнӑ кунпа саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, юрату сунатпӑр. Салампа виҫӗ пиччӗшӗ, виҫӗ аппӑшӗ, мӑшӑрӗ, ачисем, мӑнукӗсем, кӳршисем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ҫул ҫине тухиччен эсӗ ларса кан. Пурнӑҫ ҫулӗ пачах та ҫӑмӑл мар. Ҫулсем иртет ҫакна курсан эс ан ман. Эп телейлӗ санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Ҫулсем иртет ҫакна туса манас мар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Санпала алран ал тытса утнӑ чух Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Сансӑр ырӑ кунсем маншӑн пулас ҫук. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Уйрӑлу ҫӑлтӑрне нихҫан курас мар. Пурнӑҫа хаклар, ӗмӗр икки мар. Савнӑ ҫыннӑм пӗччен ан хӑвар. Пурнӑҫ ҫулӗ вӑл чӑнах та ҫӑмӑл мар. Тусӑм ҫавӑнпа пӗр-пӗрне пулӑшар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Савнӑ ҫыннӑм санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар. Юратуллӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар. Юрӑсем юрлар, савӑнса пурӑнар. санпа юнашар. Пурнӑҫ ҫӑмӑл мар, пӗр-пӗрне упрар, юратулӑн иккӗн ҫав ҫулпа утар, савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Савӑнса пурӑнар, Турра тав тӑвар, эп телейлӗ санпа юнашар. Эп телейлӗ санпа юнашар. Атте-анне умӗнчи парӑма мӗнпе татмалла-ши? Ырӑ сӑмахпа чунӗсене шӑтмалла. Йывӑр ӗҫре пулӑшу кӳмелле. Аякра пулсан та ҫуралнӑ кил-ҫурта манмалла мар. Уявсенче вӗсемпе пӗрле пулмалла. Паян Шупашкар хулинче пурӑнакан Валерий Игнатьевич Николаев хӑйӗн тӑванӗсене кӗрекене пуҫтарать. Паян вӑл 80 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Пирӗн атте Шупашкар районӗнчи Вачалкасси ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Шкул пӗтерсен Шупашкара ӗҫлеме килнӗ. Кунта вӑл Красноармейски район пикипе Раисӑпа паллашса ҫемье ҫавӑрнӑ, икӗ ача ҫуратса ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Шел, анне паянхи куна пурӑнса ҫитеймерӗ. Пирӗн атте ҫав тери пултаруллӑ та ырӑ кӑмӑллӑ ҫын. Электричество та кӗртсе пама пултарать, кӗсьепе каласа та савӑнтарать. Хӑй вӑхӑтӗнче Чӑваш патшалӑх филармонинче ҫак музыка инструменчӗпе каласа чылай ҫыннӑн чунне уҫнӑ. Паян та юрӑ ҫеммине илтсен чӑтса лараймасть, ташша яра парать. Ырӑ чунлӑ вӑл пирӗн атте, хальхи вӑхӑтра хӑйӗн мӑнукӗпе пӗрле пурӑнать. Кӗҫӗн мӑнукне пӑхма пулӑшать. Аттеҫӗм, пиччем, шӑллӑм, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана. Ҫутӑ хӗвел санӑн пурнӑҫна ӑшӑттӑр. Ачусемпе мӑнукусем савӑнтарса тӑччӑр. Эсӗ пурри пирӗншӗн пысӑк телей. Сывлӑхлӑ пул, нумай-нумай ҫул пурӑнса пире савӑнтар. Саламлаканӗсем ачисем, мӑнукӗсем, аппӑшӗсем тата йӑмӑкӗсем. Валерий Игнатьевич ячӗпе илемлӗ юрӑ кӑларма ыйтатпӑр тенӗ. Юрӑ эфира тухиччен тепӗр саламлӑ ҫырӑнлавлӑ. Паян эпир хамӑр юратнӑ аттене, мӑшӑрӑма Анатолий Дмитриевич Ефимова 73 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. Вӑл ӗмӗр тӑршшӗпе ачасене пӗлӳ панӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура. Пирӗн аттене пурте хисеплеҫҫӗ. Ун патӗнче вӗренсе тухнӑ ачасем яланах хӑнана кӗрсе тухаҫҫӗ. Аннепе Елена Ильиничнӑпа вӗсем икӗ хӗр ҫуратса ӳстерсе аслӑ пӗлӳ панӑ. Аттеҫӗм, эсӗ пурри тӗнчери чи пысӑк савӑнӑҫ. Эсӗ пире вӑй-хӑват парса тӑраканӗ, пур ҫӗрте те кирлӗ сӗнӳ парса йывӑрлӑхра пулӑшатӑн. Аттеҫӗм, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑн, телейлӗ пул, сывлӑху ан хавшатӑр. Паянхи пекех илемлӗ те чипер пул, ҫуралнӑ кун ячӗпе эпир сана юрататпӑр. Салмаканӗсем мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Пӗр килте ӳссе ҫитӗннӗ эпир, Икӗ ывӑлпа икӗ хӗр. Уйрӑлчӗ кайран пирӗн ҫул юппи, Юлчӗ чӗрере тарӑн йӗр. Ҫитрӗ те уяв е ҫуралнӑ кун, Ҫул тытатпӑр савнӑ яла. Тӑвана курсан хӗпӗртет-ҫке чун, Ӗмӗрех пӗрле пулмалла. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр. Пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Атте-аннене уйӑх курмасан, хытӑ тунсӑхлать чун-чӗре. Юрататпӑр-ҫке вӗсене чунтан, иккӗшӗ те хаклӑ пире. Чӗрере ҫеҫ мар, яланах асра, тӑвансем атте те анне. Тем пулсассӑн та пирӗн пурнӑҫра манас ҫук нихҫан вӗсене. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Ҫулсерен пире пӗр тӑвансене пӗр ҫӗре пухать тӑван кил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Тавтапуҫ атте, тавтапуҫ анне, хаклӑ пирӗншӗн сирӗн пил. Тав тӑвасчӗ аннене, тав тӑвасчӗ аттене, вӗсен ырӑ кӑмӑлне манас марччӗ ӗмӗрне. Хӗвел хӑйӗн ҫутине ҫӗр ҫийӗн сапаланӑ евӗр пирӗн аттепе анне пӗтӗм чун ӑшшине пире параҫҫӗ. Куҫ сиктерми чӳречерен тинкерсе эпир килессе кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Зоя Семеновна Краткова та ҫавӑн пекех хӑйӗн тӗпренчӗкӗсене кӗтет. Ӑна саламласа пирӗн пата ҫыру килчӗ. Ҫак кунсенче пирӗн юратнӑ анне, кукамай Зоя Семеновна Краткова 85 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Вӑл Вӑрнар районӗнчи Авшак Элмен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Пирӗн анне ҫав тери ӗҫчен те маттур. Нихӑҫан та алӑ усса лармасть. Вӑр-вар хӗре хамӑр ял каччи Власий Кратков асӑрханӑ. Унпа ҫемье ҫавӑрса вӗсем тӑватӑ хӗр пӑхса ӳстернӗ. Халӗ ачисем хӑйсен ҫемйисемпе пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн аннене ялта хисеплеҫҫӗ, аттепе вӗсем шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑннӑ. Атте вӑрҫӑ ветеранӗ пулнӑран паянхи кунччен пурӑнса ҫитеймерӗ, вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗчӗ. Хисеплӗ ҫыннӑмӑр, ӗмӗр тӑршшӗпе колхозра вӑй хунӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та ӗҫне пӑрахман, малалла тӑрӑшнӑ. Юратнӑ анне 82 ҫула ҫитиччен ялта пурӑнчӗ. Кашни ҫулах пахча ҫимӗҫ лартса ӳстерчӗ, картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытатчӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Ун патне килсен ялан чунра лӑпкӑ та ӑшӑ. Пире тарават кӗтсе илет вӑл. Кашнинчех чӑлха нуски ҫыхса парса савӑнтарать. Ал ӗҫӗпе аппаланнӑ чухне вара ӗлӗкхи юрӑсене шӑрантарать. Пирӗн анне ҫав тери пуян хӗрарӑм. Унӑн сакӑр мӑнук, пилӗк кӗҫӗн мӑнук. Аннеҫӗм, сана эпир 85 ҫулхи юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатпӑр. Вӑрӑм кун-ҫул, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Сан ятупа ҫак сӑвӑ парне пултӑр. Тав сӑмахӗсем калатпӑр эпир юратнӑ аннеҫӗм сана. Ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр кун-ҫул панӑшӑн пире. Саламлаканӗсем хӗрӗсемпе кӳршӗсем, мӑнукӗсем тата кӗҫӗн мӑнукӗсем. Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Аван вӑл ҫыншӑн тӑван ял пурри. Тӑван анне кӗтсе тӑни телей. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Кая юлсан та ӗмӗрӗн ҫурри. Асран тухмасть, тухмасть анне ӑшши. Ун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эрне вӗҫленчӗ шӑмат кун ирех. Эп ҫул ҫине пуҫтарӑнса тухатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Тахҫан-тахҫан кун ҫиччӗри пекех. Тӑван яла анне патне васкатӑп. Кун ҫутӑ пурнӑҫ вӗҫӗмсӗр ҫӑмха. Тӑван килте ун малтанхи тӗвви. Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Эп савӑнса утатӑп куҫӑмра. Ҫуралнӑ ял аннеҫӗм сывӑ-и? Черетлӗ ҫырӑва вулар. Паян пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑр, юратнӑ анне Нина Федоровна Константинова 55 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Хӑйӗн тӑван пӗтӗмне кӗрекене пуҫтарать тесе ҫырнӑ черетлӗ ҫырура. Пирӗн анне Элӗк районӗнчи Кармал ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Шупашкарта пурӑнать. Хӗрпе ывӑлне пулӑшать, мӑнукӗсемпе йӑпанать. Кашни канмалли кун тутлӑ кукӑль пӗҫерсе пире савӑнтарать. Эпир аннене ҫав тери юрататпӑр. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл килмен пулсан та вӑл пуҫне усмасть, пире те малалла пурӑнма вӑй-хӑват парса тӑрать. Юратнӑ аннеҫӗм, эсӗ ҫак ҫӗр ҫинче пурришӗн ҫӳлти Турра тав тӑватпӑр. Кӳрентернӗшӗн, сив сӑмах каланӑшӑн каҫару ыйтатпӑр. Яланах пире пулӑшса пынишӗн ҫӗре ҫити пуҫ таятпӑр. Саламлаканӗсем ывӑлӗпе кинӗ, хӗрӗ, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗ. Еще одно поздравление адресовано женщине с необыкновенным именем Нарспи. Нарспи Николаевна Уляндина родилась в Батыревском районе. После окончания школы приехала в столицу Чувашии. Здесь вышла замуж, родила и воспитала троих детей. 34 года проработала ткачихой на хлопчатобумажном комбинате. И сейчас, в 62 года, Нарспи Николаевна не сидит без дела. Трудится с сестрой-хозяйкой в президентском перинатальном центре. Помогает воспитывать внуков. Сашуля, Андрей, Миша и Катя, а также их родители поздравляют маму и бабушку и желают ей здоровья. Мамочка наша родная, эти нежные строки тебе, самой милой и самой красивой, самой доброй на этой земле. Пусть печали в твой дом не заходят, пусть болезни пройдут стороной. Мы весь мир поместили в ладони и тебе подарили одной. Но и этого было мало, чтобы воздать за твою доброту. Мы всю жизнь, наша милая мама, пред тобой в неоплатном долгу. Шӑпчӑксем иленнӗ тирӗке ларана пулӗ тетӗп ҫӗрӗпе. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Ҫакӑ туссем патне килтӗм те кӑмӑлӑма ятӑм ирӗке. Хӑпартам ҫӳл ту ҫине, усас марччӗ ҫилӗн пуҫ ҫине. Чӗлхе ҫӑвар хытӑ, ҫемҫе мар, хӑвартӑм пуль туссен кӑмӑлне. Кӑмӑла кӑна тиек ҫумӑр ҫу, ӑна пулӑ. Унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Манӑн та каяс пуль килелле, унччен утса килнӗ йӗрӗмпе. Ӗмӗр сакки сарлака, унта савӑнӑҫӗ, ырӑлӑхӗ те, хуйхи-инкекӗ те ҫителӗклех. Хӗпӗртемелле те пулать, кулянмалли те тупӑнсах пырать. Апла пулин те такӑнсан та ӳкес марччӗ, ӳксен те тӑрса ҫирӗппӗн малалла утасчӗ. Пурнӑҫ ҫулӗ ҫинчи чулсене, тумхахсене ҫӗнтерсе малашлӑха талпӑнасчӗ. Турӑ панӑ хӑналӑх ӗмӗре чыслӑ ӗҫпе, таса кӑмӑлпа, пуян ӑс-хакӑлпа, ҫӗр ҫинчи тивӗҫе туйса пурӑнса ирттересчӗ, ырӑ ят хӑварасчӗ. Тата ҫывӑх ҫынсене саламлама, ӑшӑ сӑмах калама манас марччӗ. Ҫитес кӑларӑмӗ тепӗр шӑматкун февралӗн 16-мӗшӗнче 17 сехетре эфира тухать. Эппин, ҫырӑвӑрсене килсе пама васкӑр. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар эфирта тепре тӗл пуличчен.